Kodi ana a Mulungu mumayidziwa Brain ID? Brain ID ndi njira imene Satana amagwiritsa ntchito kwambiri kwa anthu amene amayenda mu zinthu za dziko lapansi lino, momaphatikiza ndi zinthu za chikondi cha dziko lapansi, nkumaphatikiza ndi zinthu za Mulungu. Mulungu kwa iwowo samachita print mu ubongo wawo za chikhalidwe cha iwowo ngati ana a Mulungu mwachikondi chakufera kwa Mulungu, koma iwowo amalola kuti zinthu za dziko lapansi mdierekezi awachitire print mu brain yawo. Ndikuyiyamba nkhaniyi motere, koma ndikufuna kufotokozera za ma football logo. Mumadziwa kuti ma football logos amayika Brain ID? Mumadziwa kuti chikondi cha usapota wa pampira chimayika ID mu ubongo wanu? Ndi kumalizika kwa ulendo wa nthawi ya pansi pano pamene mukuchoka kuti mwamwalira, ubongo wanu umakhala utasindikizidwa chikondi cha kumpira, chimene pofuna kuyika chizindikiro chake mumavala zovala za mpirawo, ndipo pamakhala logo pamtima panupo. Mwachisanzo, tili ndi timu ija tikuyitcha kuti Nyasa Big Bullets, kaya pano panchani, koma nimangodziwa kuti ndi Bata Bullets, kanthawi kamene ife tidali achichepere inkadziwika timu kuti Bata. Koma kumbuyo kwathu inali Blantyre City. Kalero mmene imayamba ili ndi makaka awo ofira nda white, koma kwakukulu red ndi amene amalamulira chovala chawo. Pa logo yawo pali munthu mnyamata mzibambo omenya mpira watambasula mwendo wake wamanja, akuoneka kuti wamenya mpirawo, nde mpirawo ukuyenda. Kumene mukalekezera mpirawo ukuoneka kuti mpira wozungulira, koma walozedwa ndi mivi folo, ndi mmene anajambulira logo yawo. Mivi folo yochokera ku mphepo zinayi za dziko inaloza pamene popo. Anali ndani amene anapanga design logo imeneyi? Nanga mpirawo ndi chani? Nanga mivi folo ili mkati mwa chimene chichi ndi chani? Ana a Mulungu. Pokhala kuti ana a Mulungu ndikukutchulani, mumavala nawo chovalachi, mumasapota nawo timu imeneyi. Ndiye kuti ino mukamvesese bwinobwino, mukufunika kuti mukhale ndi kumvesesa kokwanira bwino za zizindikiro za matimu, zizindikiro za malogo, zizindikiro za mauniform a mpira amene matimu amavala. Mukapita ku football amakuwuzani za football logos. Malogo akumpira 1 zimatenga umwini wa chizindikiro cha timuyo, kapena tikanena kuti logo ya mpira imatenga umwini wa chizindikiro cha timuyo. Kampani imakhala ndi chiyambi chokhala pansi kufuna kutsegula timu, amakhalanso pansi tidzayipasa dzina lanji, amakhala pansi idzakhala ndi uniform ya mtundu wanji, nanga logo ya timuyo idzakhala chani. Zinthu zimenezi sizimalephereka timu ikamasankhidwa. Ndi matimu anyoni okha dzokulunga amchimizi amene timango ayamba pakungosonkhana anthu 11, wina 11 kuyamba kusewera mpira, zathera pamenepo. Koma na amatimu amtawuni ndi dziko lonse lapansi otchuka amakhala pansi
kuyang'ana zinthu zitatu ndazitchulasi. Now oyambisa matimuwa amakhala ndi zikhulupiriro zawo, ndi chifukwa chake mu malogo amipira mumakapezamo zizindikiro ngati zinyama, zizindikiro ngati mbalame, zizindikiro ngati zinthu zachilengedwe, masamba, mitengo, madzi kumene zili mu malogomo. Amayikamo malogomo kuyimira zikhulupiriro ndi makonzedwa achiyambi cha timuyi. Amakonda chani mwini wake wa timuyi, amakhulupirira muziti, mumakhala chinenero cha zimene ini akatimu akumagazi amakhala nazo, amalankhula kupyolera mu zimene angalembezi. Sangasankhe ledi asanaganizire kuti ledi amatanthauzanji. Iwo amadziwa kuti ledi amatanthauza chipambano chakunkhondo, ledi amatanthauza chitetezo, ledi amatanthauza mphamvu pakati pa zinyama ndi anthu. Ledi amayimira ulamulo kapena kuti kuopsa wakupezeka pamalopo. Amadziwa zinthu zimenezi. Now monga ndanena kuti matimu a mitundu yonse amakhala ndi malogo awo, ndiperekere chitsanzo cha logo ya Nyasa Big Bullets, mmene taona kuti kusonga kwawo kwa mpira kuli mivi 4 imene imazungulira, imene inauzungulira mpira. Ini yake wopanga logo imeneyi anayipanga timuyi isanakhale Big Bullets, ili Blantyre City, ndi pamene anapanga kalogo kamene mukukaona kaja. Popanga kalogo kameneka musayiwale kuti nthawi imeneyi kuti mizinda mameya sanali achikuda, mameya adali achingerezi. Inayamba ndi meya wa chingerezi timu ya Big Bullets, mumayimva leroyi, amene adatenga milungu yakwawo kumusi kwa Scotland, kuchoka ku Blantyre City mu tawuni ya England. Koma iyeyi anali wa ku Scotland, na atenga milungu ya dzuwa ya ku Scotland ndi kukayiyika pakamene kaja. Kotero kuti tima point 4 mumationato, Msilamu akavala wachimwira Allah, Mkhristu akavala wachimwira Yehova, Buddhist akavala wachimwira mulungu wawo wachibuda. Simunamve chichewa, chifukwa ndi chikhulupiriro cha milungu ina. Ndiye pakati pa milungu ndi milungu, nayo milungu siyenderana, imayenera iliyonse kuyima payokha payokha. Ndi chikhulupiriro cha anthu opembeza mkati mwa mitima akavala uniform ya Big Bullets ndi kuyikapo logo ichi mbali ya masapota. Kalogoko mumakhala kuti 1 mukuutsa mkangano wa chikhulupiriro cha mumtima mwanu, chifukwa chonena kuti logo imachita print brain ID, imapereka ID. Ndi pamene mumayambira kuyikonda timu, kumalira, ikamaluza mtima kumathamanga, zikamapanda kuyenda bwino nkumakhumudwa, nkumazimanga yena kumene kufa ndithu chifukwa cha usapota. Izizi zimachitika chifukwa cha brain ID imene imakatindidwa. Muziwe kuti amene mumasapota masewera ampira mwanjira iliyonse nkufika pa extent yakuti mumavala majezi ati malogo toyimira matimuwo, timene tija sizimangothera panja pa thupi lanu, zimakadinda brain ID, zimakakupasani ID koma mu ubongo wanu ya chimene inu yomuli. Chimenechi muzadziwike nacho tsiku lodzamwalira. Akadzabwera anthu oziwa kuchita postmortem ngati achina Dzamalala ndanzawo,
ochokera ku mayiko olekanalekana a dziko lapansi kukung'ambani ubongo wanu, akawuyeza azawupeza kuti kugomera mumagomera timu, mumagomera mpira, chifukwa kugomera kwa usapota kumayika plain id mumtima mwa munthu. Mukamva kuti pali logo ya chipembedzo, logo ya mpira, logo ya kampani, zinthu zimenezi mukamaziona kuchokera mu uthenga ndi kuupereka lero, don't underestimate it. Muzizindikira kuti zinthu zimenezi zimachita kale plain id. Nde plain id ndiyopsa kwambiri kusiyana ndi id muli nayoyo, ndiyosiyanaso ndi digital id, chifukwa munthu ali ndi digital kapena munthu ali ndi id, zinthu zimenezi zikhoza kukhala zotumikira kunja kwa thupi lake lokha, sizikakakhuze kuyika chizindikiro mu ubongo wake. Sangalolere kufa chifukwa chakuti wataya id, sangalolere kufa chifukwa chakuti alibe digital id. Ayi, koma mpira kungomva chizindikiro chakuluza kwa timu yako, anthu amafa, chimawapha ndi chani, chimakulizani ndi chani, chimachotsa chimwemwe ndi chani, chimapyesa mtima ndi chani? Ndi chifukwa chakuti chikondi cha kumpira pamodzi ndi malogo mumaonacho amakayika plain id mu mtima mwanu. Sono nimafuna kuti inuyo muyambe kundimva kuchokera pa zizindikiro za mpirazi. Choyamba tikanena kuti logo ndi dzina la pambali la timuyo. Mukangoti logo imatenga dzina la pambali la timuyo. Mwa njira ina, ngati inuyo munganene kuti Nyasa Big Bullets, ndi kuti mwatchula dzina la Nyasa Big Bullets. Koma mukatenga logo ndi kuyika logoyo, izi kupasani kutanthauza kwa zimene zayikidwa pamenepo. Why mpirawo waumenya ndi dzanja lamanja, nanga chimene akhwezacho kuti chikuyenda mkukuluzi kukafika pamene pali mpira, nsewu mukuonawo umene wayamba pang'ono koma kutsogoloko wakakula kudusa mpirako. What is that? Chimene chocho nchani mukuchionacho? Kodi ndiwo jambula anangofuna kukokomeza? Mukapeza kuti ndika highway kakuchoka paphazi koma kumene kakupitako kakukula, ngati mmene inu nonse mwaonera dziko lonse lapansi kuchokera pa tsiku limene masewera mpira anayamba kudzafika lero, chinsewu chinakula. Palibe munthu amene amajambula munthu akumenya mpira nkuyamba ndi kwakukulu nkulekeza ndi kanjira kakang'ono kumene kuli mpira. Ayi, amayamba ndi kalaini kakang'ono koma kumene kukupita mpirako amakakuza. Ndi ndani anapanga design kansewu koyamba pang'ono kukamaliza kakakulu kukafika pa mpira? Anali ndani? Ni mzimayi wopembeza Satana amene anali ndi dzina lakuti Teresa Ferguson. Teresa Ferguson nayenso anali mmodzi mwa anthu amene akhalapo ku dziko lapansi kupanga design malogo ku dziko lapansi lino. Teresa Ferguson anali 33 degrees Satanist, kuphatikiza ndi anzake ena amene anali mu ofesi yopanga malogo ku dziko lapansi mu nyengo ndi nyengo. Choncho designer wakameneka amene anali nawo pa upangiri wa dziko lino la Malawi pamene Blantyre City inkatulusa timu imene lero mukuyitcha Nyasa Big Bullets, panali mzungu wa ku Scotland amene amagwira ntchito mboma la England ku city yochedwa Blantyre. Kuchokera nyengo ya munthu uyu amene anali kupembeza Satana
ankazindikira bwino za chinenero cha Satana chopezeka ku malogo. Ndiye kuti mukaitenga logoyo payokha imakhala ngati nickname ya timuyo. Mwachisanzo mwaona tima point follow tili kutsogolo kwa mpirako. Mpirawo si mpira ndi dziko, koma inu mumaona mpira. Nthawi zonse pamene mukuona mpira wayikidwa umayimira walo, chinthu chochitika ndi anthu onse. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti masewera tsopano ndi mpira ndi masewera a mpira ndi masewera aponseponse a dziko lonse. Amene anayamba pang'ono anapita nakakula. Ndiye kuti ino mukangonena kuti Nyasa Big Bullets ndi dzina la origin la timuyi, koma mukabwerano ku logo mukapeza kuti it's a nickname. Mwayamba kutchula dzina lina la timuyo, zochita zina za timuyo. Mozama kwambiri zinenero za chipembedzo cha Satana zokhala m'mipira zimayima kwambiri ku logo ndi zizindikiro zimene amazijambula ku logoko. Chifukwa chake tikunena kuti ana a Mulungu amene timasapota nawo mipira tiyambe kuzindikira kayankhidwe kanga akaka kamene ndikuyankha lero mu kayankhidwe katsopano in another dimension yofotokozera nkhani yokhuzana ndi masewera, chifukwa ndabwera ndi brain ID. Mukangonena za logo ndiye kuti mukunena za unyado wa timuyo ndi inuyo. Mumalankhula zinthu zina zozama. Now ndiye kuti ndikukupatsirani dzina la timu komanso nickname ya timu. Mipira yonse makalabu onse mumaonawa amayenda ndi mayina awiri a mipira. Dzina loyamba ndi la timuyo ndipo dzina lachiwiri ndi logoyo. Logoyo ili ndi statement imene imafotokozera za chimene chocho. Let me explain. Brain ID ndi zidindo zimene zimakhala mu ubongo wa munthu pa last drop ya moyo wake. Print imene chinthu chimene chimadindidwa mu ubongo wa munthu akamamaliza ulendo wa moyo wake uno, kuti kupuma kukusiya ndi chimene chimakaoneka kumapeto kwake kuti imeneyo that is brain ID. Ndiyoopsa kwambiri kusiyana ndi ma ID amene timalandira amene tikuwaopa kutsogoloko. Iyi ndiyoopsa kwambiri chifukwa this brain ID ingathe kukhala chigololo mu ubongo wa munthu kufikira pa extent yakuti sasunthika. Tsiku limene akumwalira mukakamuyeza ubongo wake umakadinda chimene anali pa chisembwere. Mwina zimadziwikira ena amene amamwalira ku dziko lapansi ali ochimwa, azikufotokozerani zizindikiro za zimene amalankhula zimabweretsa chithunzithunzi cha brain ID kuti munthu uyu anali wachonchi ndipo chikhalidwe chake ndi chakuti. Amatha kumalankhula moyo wake ukamachoka ngati munakhalapo ndi odwala kuti akufika pa point yoti akumwalira. Zizindikiro za brain ID. Brain ID imayamba kutulusa chichewa, imatulusa chinenero, kuchita screen out chimene chinali mkati mwa munthu. Ndiye mpira umayika brain ID mmutu mwa munthu. Koma pamene ndikunena za brain ID mmutu mwa munthu, mphamvu zake sizichokera ku dzina lakuti Big Bullets, koma ku munapanga bwanji design ya logo ya mpira wanu ya timu yanu. Kamene kakuyenda pa logoko mwachisanzo ndakupasira ni ka Big Bullets.
mukapeza kuti pali kansewu kamene kakuyenda mpira kamene kakupita kakakula, mukakapeza malo ambiri mukamajambula munthu atamenya bullet amajambula choncho, kamayamba pang'ono kamapita kakakula kumene kukupita mpirako. Koma ine ndikufuna tsopano mukakweza maso mukaupeza mpirawo kuti mudziwe kuti umene usi mpira mupeza nyanga folo zaloza ku ngodya zinayi. Mulungu amaziona bwanji kwa inu amene mukupembeza Chikhristu mu dzina la Mulungu wanu wakumwamba nanga Allah? Inu anzanga achisilamu tinyanga timene titi amationa kuti ndi chani, chifukwa mwina kuzindikira kwanu kukuthera pakungoona puleya ficha kondowe akumenya bullet mu mpira, pakungoona TNA mu Super League, zathera pamene popo kwa inuyo. Koma chimene mukupembeza ndi kukweza, mukukweza milungu ya dzuwa yakummawa imene azipembezo zonse ndazitchula apapazi simukhulupirira mu dzuwa. Silamu sakhulupirira mu dzuwa, feso akhristu sitikhulupirira mu dzuwa. Koma tsopano nyanga mpaka nazaloza makona folo a dziko lapansi. Zinthu zazing'ono zikakupangani kuphonya kulowa mu ufumu wakumwamba. Tikamanena kuyipa kwa usapota wa mpira, timayang'ananso nickname ya dzina la mpira imene imatengano milungu kudzayiyika pa kusapota kwanuko. Mwachisanzo, ndichoke ku Malawi kuno ndipite nanu ku timu ya Atletico Madrid, mukapeza kuti palogo kapena ndinene kuti Atletico Madrid, mukapeza kuti the Atletico Madrid, mukatenga Madrid yo ndi tauni, kazi kumveka pano, ndi tauni. Tilindiriyawo Madrid yo ndi tauni. Mupeza kuti Atletico Madrid ndi dzina, koma nickname ya Atletico Madrid yagona pa logoyo. Tiyeni ku logo ya Atletico Madrid mukapeza chinyama chimene amachitcha kuti biye, kaya timati chimbalangondo, chikukwera mtengo wa strawberry. Chioneni bwinobwino, chikukwera mtengo wa strawberry koma mu street ya Madrid. Muyang'ane bwinobwino pamenepo mukapeza kuti miyendo ya mzinda wa Madrid ikuonekera town imeneyo. So Atletico Madrid ndi timu, komano mukapezano ichi chimene ndikuchitcha kuti nickname chimene chimakhala pa logo ya mpira, mukapeza kuti that is another name ya timuyo. Ndiye chimene chocho ndi chimene chimachita kale milungu imene imakapanga print mu brain yanu, ndikukupasani ID ya inuyo kudzera mu zimene zili pamene popozo. At the end ya kufa kwa moyo wanu, this ID ndimene idzaonekere. Tapempha za malala masapota ampira akafa azeka achita postmortem, akagabadule ubongo. Jowabu nzanga ukakhaleso pomwepo chakadza ukaonerere, akakupase ripoti la munthu wa mpira, akakufotokozera chinthu china chake chachilendo chimene mwina iwe nzanga wa sukulu ukhale kuti ukuchimva koyamba kuchoka kwa ineyo bulutu wa standard 3. Ichichi chimene chikutchedwa kuti brain ID ndiopsa kwambiri. Simungazembe olo mutachita pretend kuti ndinu wopemphera, olo mutapanga pretend kuti chikhulupiriro chanu ndi cha mtundu wanji pamachitachita amene mumapanga ku church, kandinu mbusa, kandinu evangelist, whoever you are. Koma at the end of your life, the brain ID idzachita print out the little actual iweyo mbusa iweyo weniweni, tribe weniweni adzaonekera mu ubongo wako. Ndiye izizi zikondi
zimene timavala nkuyika pa thupi pathu zimatichitira plenty ID ya mu ubongo ya chimene tili mkati, ndipo sizithera panja pa jezi, zimachita mkati. Ndiye chimene chichi Mulungu chimamuyang'anitsa kumbali, ndi inu ngakhale mumapemphera pachali chipano. Koma pamene mukukonda mpira ndikuvala mpaka majezi ndikuyikapo malogo amipira pa majezi anuwo, mumakhala kuti mukudziyikira udani, chifukwa Mulungu amafuna kuti brain ID yanu mukhale chikhulupiriro cha pa iyeyo, ngati anzanu achina Polycarp, anzanu achina Blandina, amene analola kufa achina John Huss. Kodi munali chani mu brain ID yawo mmene amamaliza pa staki ya mitengo moto ukuyaka? Munali chani mwa azimayi ndi asungwana amene anaponyedwa mu ng'anjo, mdzenje, mu holo ya mikango, kudyedwa ndi mikango? Mu brain mwawo munali chani pamene amamaliza imfa yawo? Kulolera kuti tidyeni. Ndiye kuti brain ID yawo ndi chikhulupiriro chofa nacho chimene chinapezeka angakhale m'mitembo mu zigama za ubongo wawo. Dzamalala ukanandipeza kuti ndikupempheni kuti mutifotokozere bwinobwinonso chinthu ngati chomwechi kuti chimayenda bwanji, mukamayang'ana kuti mukazindikire kuti munthu ichimene chamupha ndi chakuti. Waphedwa chiri mtembo, amavundukula chikopa cha mafupa a mutu nkusiya chozungulira chotchedwa ubongo. Ndiye iwo aja amachita dilu ndi chimene chicha, ndi amachisanthula, ndi chimawuza kuti munthu uyi anangomuyika chinsalu kukamwa, wafa ndi kubanika. Munthu uyi anamwa madzi ambiri. Munthu uyi anaponyedwa pa madzi koma atafa kale, kapena wafera m'madzi. Ubongo umanena. Now, imeneyo ndi imene ndikuitcha kuti brain ID. Now, mukatenga brain ID imeneyi kuyipitisa ku Soka Crescent, kapena kuti Soka logo, mukapeza kuti ndi chimene chimapanga tsopano kuti munthu osewera mpira kapena osapota mpira akayambe kulandira chinthu choposera dzina limene amalikonda. Ino anyasa Big Bullets muli ndi zinthu ziwiri zimene ndimafuna ndikufotokozereni kuti mukudziwa kodi kuti Nyasa Big Bullets ili ndi nickname. Nickname mukayiwerenge kumene kukupita mpirako pa logo yanuyo, kukupita mpirako, muyang'ane mpirawo ndiye muona kuti uli ndi nyanga folo zazungulira mpira, ngati wodinda anadinda bwino pa logo yanuyo. That is a nickname. Muyenera sopano kuchigumula chimene chocho kuti kodi mpirawo ndi chani, nanga kanseuka kayenda mpiraka kuti mukapeze pa mpira ndi chani, kuti mpira ndi chifukwa chani. Ngati uli mpira wayikidwa nyanga folo, ndiye kuti si mpira, ndi dziko, ndi chani inside the religion, muchikhulupiriro tsopano cha munthu pa faith ya pa Mulungu. Amaonanji mukamaona zinthu zina ngati zimene ndikuyamba kutambasula pamene papa. Now, mwayiona mmene ndayifotokozera Atletico Madrid. Ndiye kuti mukangonena kuti Atletico Madrid mukonena dzina, koma the nickname pali chinyama biye, chimbalangondo chikukwera mtengo wa strawberry. Kodi ka strawberry nkukwera? Ndi nkhani yosausa kwambiri, ndiyozama. Ndiye kuti muli chimene akulankhula. Koma pomaliza mukapezanso kuti pa logo yomweyo akukupasirani nyenyezi 7. Muyipeza ili pa logo ya Atletico Madrid.
ndi chani chimenechi? That is a nickname ya Atletico Madrid ili pa logo. Ndikuyesa kutambasula pa ubulutu wanga kuti mwina nchewa angamveko kapena wina omva chizungu ndi chichewa chomwe angandimvetsetseko kuti kodi chimene ndikufuna kunena ndi chani. Ndikunena za ma nickname amatimuwa, komanso ndikunena kuti chimene chichi usapota umayika ID mu mtima mwathu ndi mu ubongo mwathu. Ndi imene mwachidule ndangoyitcha kuti brain ID. Ndikukhulupirira kuti inuyo mutha kunimvesesa bwinobwino. Mukapita pa timu ya Bournemouth, ndi timu yosadziwika, ndikungokutengera nkoni zinthu zina zachi kuti muthe kuona. Muona mutu wa DK utasenza mpira. Ndi chani chimenecho? Imene ndi timu ya Bournemouth. Ilibe masapota ambiri, koma ndingothawa ndibwere ku Kaizer Chiefs kuti mwina mundimve bwino. Mupezanso kuti kamutu kofanana kangosiyana design ndi kamene kali ku Bournemouth ka DK. Amenewa ndi mafumu aku Atalanta. Mukapeza pa Bournemouth. So timvane pano. Masiku adzana panali mafumu amene anali mu satanic chifite mu ndondomeko za ufumu wa Satana. Mafumu koma kumakhala mbungwe la chipembedzo cha Satana. Omadziwa kuti ifeso tikhulupirira Mulungu adakhazikika ku Atalanta. Nkhani zosausa mene nangonena kuti Atalantamo ndio ndinso mwadziwa kale kuti ndafika kale chakumpoto kwa dziko la Italy. Ngati sikumwera kwake kuti ndala kuitsa. Koma tamverani. Tibwere pa Kaizer Chiefs kuti tizaone za mutu umenewu ndi kuutcha wa mafumu aku Atalanta mene mukaupezenso pa Bournemouth. Ana Mulungu ndisanapite ku Kaizer Chiefs, mwina mwango ndipeza kumene pa 32 minutes ndikufotokozera za brain ID imene kwambiri anthu timayilandira kuchokera ku supporter wa mpira. Kuchenjeza kwa mu audio iyi ndi ana achikhulupiriro, kuzikhulupiriro za zipembezo zathu koma zopita kwa Mulungu, kuti tili kunja kwa chipembezo cha Mulungucho ngakhale tili mchalichi, chifukwa chalichi chathu si chimene chili mu brain ID yathu, koma zimene timasapota mpira ndi zimene zili mu brain ID yathu, chifukwa ndi zimene zili ndi kuthekera kukachita print mkati mwa ubongo. Ndipo atakhala kuti mwamwalira lero ndikukupangani postmortem, saka kupezani kuti munali mkhristu koma munali wa maule. Maulewa amachitidwa print ku ubongo. Ndi zimene zimapangisa kuti ku print ya ubongo wanu ikachitidwe print timu ya supporter ya timu imene mumayisapota. Chimachitika ndi chani? Ndikunena kuti timu iliyonse ili ndi nickname. Ndi that nickname imapanga describe the satanism inside the football. Let me go deeper, explain za Kaizer Chiefs. Ndi mutu wa mafumu aku Atalanta. Kaizer Montano ndamene anasewera mpira ku Nasr Atalanta, amaitcha kuti Nasr Atalanta, kuchokera mu 1968 kuzafika mu 1971. Pobwerera kwa ku South Africa, nyamata ameneyi ndamene anakayambisa timu ya Kaizer Chiefs. Koma chodabwisa nachi, pamene akupanga timu ya Kaizer Chiefs imene muli nayo ku South Africa, mukapeza kuti mkulu ameneyi sakupanga ndondomeko, sakupanga njira ya kuyika timu yakeyo pa dzina la iyeyi ngati Kaizer. Watenga Kaizer dzina lake ndi kuyika Chiefs. Mukapeza Chiefs mukumpeza ukukuyi silinali dzina lake la Kaizer. Kaizer amamutcha kuti Montani kapena kuti Mautani. Muli monse mene mungatchulire, koma
iye sanali chiefs. Now mukapeza kuti Kaiza ndiye kuti mupeza kuti ndiye dzina la timu. Chiefs mumakayipeza ku nickname imene ili pa logo ya Kaizer Chiefs. Pali mutu wa ndani? Pali mutu wa mafumu aku Atalanta. Chimozimozi ku Bournemouth kuja. Ndiye mafumu aku Atalanta anali pa kalabu imodzi. Makalabuso ambiri ampira anatengera zikhulupiriro ndi zipembezo za mafumu ameniwa, zimene kutsogolo kwake kuna zapeza kuti atilowetsera sopano the Illuminati in football. Na kutamverani kuchokera kumene koko kunali zinyama zolekanalekana zimene the chieftain ya ku Atalanta, mafumu oyimira ndi ulamuliro wa mafumu aku Atalanta umene unali worldwide ku dziko lonse lapansi, amakapembeza milungu atanyamula mafano azirombo zolekanalekana. Chinaliso chipembezo choyipa kwambiri pamaso pa Mulungu, ndipo sankakondwa nacho. Chifukwa chake Mkristu kaya ndi Msilamu sayenera kukhala involved mu zinthu za mpira. Ine tundikunena pakati ndi pakati, wakumva akoza kusira pamenepa, ufuna kumva akoza kutengako. Musakamdandaule Mulungu akukubwerezera, akukubwezani pa tsiku la chimaliziro mutachita bwinobwino swala zanu zonse 5. Akhristu mutapemphera bwinobwino mopanda chilichonse chokuletsani, ndikumakadabwa kuti akunena ndinu kuti chokani kwa ine sindikudziwani. Chifukwa ichichi chimapereka brain ID. Ndiye ndimafuna kuti inu mabuluto anzanga amene ngakhale Sunday Phillips munafike, ndikamanena kuti brain ID ndikunena kuti chani? Chizindikiro cha mu ubongo. Chizindikiro cha mu ubongo chimene chijamumamva kuti apolisi atola maliro ndi akuti akayamba ayeza kaye amakafuna akapezemo chizindikiro cha mu ubongo. Ndiye mpira umayika chizindikiro cha mu ubongo chimene amakachosa chizindikiro cha mulungu wanu ndi kukayika chizindikiro cha mulungu wa timu imene mumayisapotayo kudzera muzinyama ndi zifanizo. Pano Kaizer Chiefs yakubweresera ni mutu, mukuudziwa kodi kuti mutu wongwa ndani uli pa mtima panupo. Ena mumafika povala kunzikiti, ena mumafika povala ku chalichi, ena mumafika povala ku misonkhano ya mapemphero mdzina lakuti ndi chovala basi, nanga mutu mwaunyamula wa mfumu ya ku Atalanta kudzera mdzina la Kaizer Chiefs ndi ndani? Tsono phunziro kapena kuyankha nkhani yokhuzana ndi malogo kapena makaka amatimu ku dziko lapansi makosana ndingasove zipangizo zokwanira. Mkada ndiyandikira anyamata amene muli ndikathumba ndikasukulu ndi makompyuta anu kuti mwina zinthu zimenezi tizizifotokozera bwino ndi zithunzi zace ndikumazika malo oyenerera kuti anthu azizimva. Chifukwa zinthuzi ndimazifotokoza kupyolera mukuchepekedwa kwa ubongo komanso kuchepekedwa kwa kafukufuku wa zithunzi za makono za nyengo imene tili ino kuti iniyo mumvesese. Ndi munthu ndikulankhulira kuchire ndibe kalikonse ndangokhala ndimangopereka information zimene ndili nazonse. Ena mukadakhala ndi chidwi kuti zimene zizimveka bwino ngati kuti zikuchitika ndi standard ya nyengo imene tili, zikanakhala bwino kuti mauthenga ngati awa azipitaso limodzi ndi zithunzi zace, koma munjira ya sikulu kuti osophunzira nawonso azitha kumva chimene ndikunena inechi. Tamverani, mukaphatikizapo kafukufuku ngati ameneyi mukhoza kufunika kupeza nthumwi kuti zipite mu Italy zikazungulire m'matawuni a Atalanta ndi m'manda a Atalanta mukaone ziliza ngakhale machalichi achikatolika, machalichi achi-orthodox ndi machalichi azipembezo zina kuphatikiza mapentekosto, mukaone design ya mamangidwe amachalichi awo, design ya mamangidwe amaofesi awo,
zikakupasani umboni wokwanira kuti oye padafunika litika na mayenda ndikumajambula zinthu zimene zizi anyamata achuma amene mulipo. Ntchito ku dziko lapansi yamalalikidwe ndi yayikulu kwambiri, ikungosoweka iniyo kutuluka poyera ndi zimene mulungu anakudalisa nazoni kuti uthenga uwu usamangofera momwemu, chifukwa ine ndikufotokoza pa level yakuti sikulu ndiyochepa komanso palibe zipangizo zimene zingandithandizire kutumphula chinthuchi mothekera. Ndikudalira Mzimu yekha amandikwanira, ndipo ndimathokoza chifukwa cha zimene mulungu amandichitirazi pamafotokozedwe. Now the Kaizer Chiefs ndi milungu yochoka ku Italy imene tikunena pano ikuchita dominate mu South Africa. Kodi result ya milungu imeneyi ndi ukapolo wanji umene umagwira iwo amene atenga chithunzi chimenechi ndi kuchika pa chovala chawo nkumayenda nacho? mumakumana ndi chani? Ndi mabomba achi. Mukapeza kuti ndi nyenyezi zimene zimachedwa kuti black star, the demonic black star imakachita hit brain yanu, totero kuti simakhala pa success koma mumakhala pa distraction. Zinthu zimagumuka koma zimagumuka mukukuwa Chiefs, Kaizer Chiefs, wo Kaizer Chiefs, wo ngani zimene zindizosausa kwambiri mpata ukadakhalapo ndikanangobwera pa Mamelodi Sundowns. Nickname the sky is a limit. Musaiwale kuti ndizomwezo zomanena kuti the sky is a limit zimene zinaphalake Dube. Nobody can stop Lege. Hanyamata Mamelodi Sundowns akuti the sky is a limit. Khani zosausa kwambiri ana mulungu iwo achikhulupiriro kukhala muzipembezo za zimenezi. Kodi mukudziwa Sundowns the sky is a limit ndi chani? Hanyamata ndasungwana opezeka m'mayiko a dziko lapansi amene timamvera nawo zinthu izi, tikakhumudwa tikakafika kwathu titachita bwino ndithu. Bible likuti ambiri adzanena kwa inu, ife tidanena kuti atate ndipo adzanena kuti si onse onena atate amene ayenera kufika mu ufumu wa Mulungu, koma ndikunena iwo amene anachita chifuniro cha Atate wanga. Ndi pamalo pamene pamakakhala chifuniro cha Atate muthupi lanulo ndi pamene anyamata amipira ndi malogo awo achitapo print kudzera mwa Satana, apangapo brain ID ndikukakuyikirani pamenepo. So maona pano kuti Chiefs it's a nickname. Nkhani koma zosausa kwambiri sindidziwa kuti ngati tikumva moyenerera. Ndikubwezeni pang'ono pamene ndikupita ku malechereche ofotokozera zinthu zimene ndikuzitambasulasi. Mutaonapo chinthu china chake chodesa nkhawa kwambiri. Titengeni timu ya Chelsea yasintha ngati katatu, koma kusintha kosiriza kumene kunali kodesa nkhawa kwambiri kunasinthidwa timu iyi itatengedwa ndi otenga wachinambala 3 otchedwa Abramovich amene anatibweresera Blue Lion. Kamukumva? Anatibweresera Blue Lion. Now Chelsea ndi dzina koma logo it's a nickname chifukwa akukubwereserani the Blue Lion. So ngati iweye uli nsilamu umapembeza kasano pa tsiku ndikukakamira kumachula kuti nsilamu chifukwa funsoli pa magulupu au mboni watu aibu pali anthu azipembezo zolekanalekana amene anajoina magulupuwa kupatikizapo mashehe amafunsa so mafunso kufuna kudziwa, sikuti amakhala kuti alowa chikhristu ayi, koma amangofuna kudziwa. Ndiye pali zimene pa gulupu pa timadziwisa zongofuna anthu kuti adziwe. Ndiye pali uthenga otengera anthu kuchipulumutso. Ndiye wandifunsayi ndi munthu woti ndi wachisilamu. Ndiye chifukwa ndikunena so kaviri kuti nkulakwa kwambiri kupita kukalowa mu mzikiti ndi mkango wa blue. Chelsea ndi timu mumayiona ichi, but there is a nickname
imene ikutuluka ku the Blue Lion imene inabwera ndi Abramovich. Kodi Abramovich ndi ndani? Mukampeza kuti Abramovich it's the member of the Illuminati amene amadziwa bwino the Atalanta gods, kuti kuli zinyama zimene zimayenda limodzi ndi anthu. Kaya ine ndikumveka kaya sindikumveka, Mulungu amene amadziwa kusamalira mitima ya anthu akusamalireni ndi kukupasani chithunzithunzi chokwanira cha ulendo wa nthawi ya pansi pano. Mpingo wa Mulungu, ichi chimene tikuchitcha kuti Brain ID chimatenga nawo mbali kwambiri pa malogo ampira komanso malogo azipembedzo zathu. Chimayika imene timayitcha kuti Brain ID. Tsono ndikabwerera kwa inu anzanga a Seventh Day nda Khristu, tikapita ku Chipentekosto tikapeza kuti anakokako nkhunda mukazipeza kumeneku zimayendayenda mu chipembedzo chimenechi, zimene zimayika Brain ID ya chithunzithunzi cha Mzimu Woyera m'maonekedwe akachimbalame kochedwa nkhunda. Nkhani zosausa, nkhani koma zosausa. Now mukapita ku chipembedzo chathu cha Seventh Day mumbapeza kuti pakatipa chifukwa chakuti origin ya chipembedzochi nayonso inasankha kuzitengera logo. The logo iyi it's a nickname ya chipembedzo chanuchi. Mukangoti Seventh Day ndi iliyonse, tonse nda Seventh Day, koma pamakhala nickname imene imachitano kale kuti ikayike Brain ID mu bongo wanu. So ndi pati iyo siriza imene ndikufotokozera kwa inu ngati mpingo wa Mulungu mundimvesereso ndi chidwi, ndikutengako ganizo lanu mopanda kudana ndi olankhula, mopanda kuyikako zifukwa zimene muli nazo ndi olankhula, koma kungomvesera ndikutengamo point, mulibe point ndikutaya. Seventh Day ndi chalichi chonse ndi dzina limene lolo, tonse tili limene momo. Koma mukalowa mkatikati mutsopano mukayamba kupeza nickname amene amachita kale malogo. The nickname ya Seventh Day yoyamba inali 3 angels logo. It was a nickname imene inakachita print Brain ya mamembala a Seventh Day. Pamene chinafika pakatipa kuti tsopano nickname ija ikufuna kuyikidwa ina, ena anakana up to the extent kuti ananyozedwa, anatukwanidwa, anatayidwa, ena anachedwa materebani, anapasidwa mayina olekanalekana mu nthawi yakugawana kwawo. Anakhala zisilu for 10-15 years akuzunzidwa, akuoneka opanda kanthu. Ena anatengeredwa ku makoti akukakamira kukhala pa nickname ya 3 angels. Koma the origin name ya tonsefe ndi Seventh Day, imene ikutipanga kuti tiyambe kugawana ndi nickname. Ndi nickname ndi 3 angels imene inabwera ndi logo yake. The same malogowa chimozimozi ndi amene so amakhala ngati pa mpira pacha. So says zimakachita Brain ID maganizo mubongo wa munthu womwalira ali ku 3 angels, ataenda ndi chikhulupiriro chake chonse mubongo mwake mukampeza kuti munachitidwa print the logo ya 3 angels. Chifukwa logo si chinthu chamasewera, chimachita transfer kulowa inside the body mpaka na nkati mwa omedula obolongata ya munthu amakachita print that logo. It's a nickname ya chinthu. Now tapalasira napo makala amoto a Seventh Day apapa ndi ena tapeza logo ina. Pamene amabweresa logo ina ya mtanda baibulo lotsegula ndi mtanda wozondoka, mukapeza kuti imene yoyo tsopano nayonso ndi nickname
ya ena a seventh day achiwiriwa obwera kuzapanga zachiwiri zatsopano anachoka ku logo iyi pa zifukwa zawo ndi kuzabweretsa tsopano logo ina, ndi logo ina inabwerayi ndi mtanda ndi baibulo lotsegula. Ndiye muyambe kumva tsopano kuti zimene zizi zinachita bwanji mu ubongo wa munthu. Iwo amene amachedwa kuti seventh day ya mtanda ali ndi brain ID imene chinachitidwa print mu ubongo wawo ndi mtanda ndi baibulo lozondoka. Zimene kufa kwawo lero zinthu zimene zizi zili mkati mwawo. Na mukamauza zakusinthanako kapena mkanganowu, inu a three angels amene nickname yanu ndi chizindikiro cha angelo atatu, mukapezana ndi anzano a seventh day amene nickname yawo ndi mtanda ndi baibulo lozondoka, mukamakangana kapena mukamakambirana zakuti mupembeze mulungu wanu pa ground imodzi ya seventh day, chimene chimakakugawanitsani tsopano ndi zizindikirozi zimabwera. Mumaona mtanda, mumaliona baibulo lozondoka ngati logo yanu imene imenayo muchikhulupiriro mu seventh day mukuti ikukupangani kulekana ndi anzanu, ndipo simuchisiya kapena kusuntha, kwakuti chimene chimakupangani kuti musamvesese mfundo za kutembenuka kwa kapena kufotokozera bwino kwa mawu ochokera kwa anzanu a three angels. Inuyo mumadziwa kuti tikavomereza awa kuyenda nawo limodzi ndi kuti tachosaso logo imene ili mu brain yanu imene ndi mtanda ndi baibulo lozondoka. Awanso chimozimozi kuti abwere ku mtandaku amadziwa kuti tachotsa brain ID yathu ya three angels imene ili mu ubongo mwathu. Sopano ndiye kuti mkangano wa zipembezo tikukangana pa banja limodzi koma mu dimension ya malogo olekana, ena mtanda ena three angels. Ndiye ndikunena kuti malogo wa amayika brain ID, mind you be careful. Ndi chifukwa chake baibulo pamene akutilembera malamulo akuti musamapembeze chilichonse chakumwamba, cha dziko lapansi kapena cha m'madzi. Musamazilambire izo, musalambire angelo, chifukwa akupasani logoyo ichita print mu brain mwanu. Ndiye mulungu akudziwa kuti pomwalira munthuyu adzakhala atadindidwa mu ubongo mwace ndi angelo atatu amene sakumtengeranso kulikonse, chifukwa uthenga wawo sanawulalikire, sanawutsatire, anawufotokoza pakamwa koma sanakhale muzimenezo. Baibulo likunena kuti ngeloyo mmodzi analina kuti opani mulungu. Iye saopa mulungu komwe. Ali mu three angels akuchita zibwenzi, ali mu three angels akuchita ufiti, ali mu three angels akuba, akuchita mabodza, sakukhulupirika, ngakhale sabata sakulisunganso. Ichichi ndi chani? Ndi china chimene chachita print ubongo wake. Tsono ndimati ndifotokozere ngati gawo loyamba la kufotokozera za makaka amene amapezeka mu zikhulupiriro zathu. Gawo lachiwiri, gawo loyambirira la kumaminisi oyambirira, malogo ndi zizindikiro za maina a matimu amene timasapota nawo. Mukudziwa bwino kuti ngakhale timu ya Barcelona ikutenga mtanda wa St. Louis ndi akupasirani yellow red ka blue kobisalira pa musipa kukachita kale mbendera yawo. Inu ana mulungu potsatira zimenezi ndi kukhulupirira kuti zizikhala m'mala yanu pa mtima panu, koma olede muli ana achikhulupiriro cha mulungu, mukumva bwanji? Mukuti bwanji? Nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri, nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri. Nditakhala kuti ineyo sindimwamowa ndipo sinamwepo, koma daily ndimakonda t-shirt ya Carlsberg, probably the best beer in the world. Ndayima kutsogolo nkumalalikira kumene ndimapita kuja.
inuyo munganene kuti logo ya Carlsberg probably the best beer ili pamalaya panga ikuchita chosiyana ndi chimene ndikunena. Mukandipeza kuti ndine munthu wolephera chifukwa cha malaya ndi chizindikiro chimene ndayika pamalaya angapo. Ine ana a Mulungu mundilole kuti ndikutengereni ngati gawo loyamba. Nanena kuti mayina amatimu ndi mbendera zawo ndi ambiri sindingamalize ngakhale ntakhala kuti chaka chonsechi ndidzifotokozera. Chifukwa pamenepo ndasiya Liverpool, the Liver Belt. Nkhani zosausa. Liverpool, the Liver Belt. Liverpool, the Liver Belt. Mpaka tsiku limenero pamene tizizaona the Gunners. Amen.